hag̃ua ñandivekuéra ko árape ikatu hag̃uáicha ñañamindu'umi ko ñande Ruete ñe'ẽ porãitére che angirũ. Ha ko Génesis 23-pe ñakontinuamie ojahávo de manera ordenada ngo omombe'u ñandéve la Sara, la Abraham rembireko omanórõ guare. Ko Génesis 23, 1 al 6-pe anuese penendive alguna lección de kóva ko historia. Sara oikove 127 áño ha omano Quiriat-Árbape, hérava avei Hebrón, opytáva Canaánpe. Abraham ombyasy ha ojahe'o hese. Upéi oheja hembireko retekue oĩháme oho ititakuéra rendápe ha he'i chupekuéra, Che hína peteĩ mombyrygua aikóva pende apytépe. Ajoguase pendehegui yvy añotỹ hag̃ua che rembireko. Ha'ekuéra he'i chupe, Orerendumi nde karai, nde hína oréve g̃uarã mburuvicha mbarete. Eñotỹ katu ne rembireko peteĩ ore itakuápe iporãvévape, rome'ẽta ndéve, upéva ore py'aite guive. Ajépa iñinteresánte ko situasión kua. Sara ja 127 áñoma oguereko ha Ñandejára ohenói chupe al descanso ome'ẽ rire la iménape la idescendienterã la Isaac. Ha ko'ág̃a Ñandejára ohenói al descanso a Sara. Ha Abraham ombyasy ha ojahe'o la hogayguáre, compañera de su vida. A lo mejor ñande apytépe alguno ñande rapicha viúdoma o viúdama avei. Ha Ñandejára oñandu ñanendie péva. Péro Abraham oñeme'ẽ de cuenta que ha'e oĩha tetã ambuépe, tetã ajeno, ha ndorekói ni hembieko oñotỹmi hag̃ua. Nemandu'ápa Jesús omanórõ guaréngo ha'e oñeñotỹ va'ekue sepultura ajeno-pe he'i chupe. En la, en la tumba de José de Arimatea he'i la Biblia. Ha ko yvy ape ári, Abraham oñeme'ẽ de cuenta que ha'e extranjeromínte hague voi. Ha ko'ág̃a oho ojogua la oñotỹ hag̃ua la hembirekópe ha la hentekuéra okonsidera okonsidera porãitei chupe hikuái. Ha he'i, Ndéngo mburuvicha mbarete ore apytépe reiméva, oréngo rovy'a la ne presénsia ore apytépe, así ke elehi katu la eipotavehápe la ne rembireko eñotỹ hag̃ua. La ñande ko yvy ape ári ñañekondusi porãramo, Katuete oĩta la ñande rapicha ombohasa ñandéve la ipo en el momento de la prueba y la aflicción. Che angirũ ko Abraham rekovekuévo iporã ñande ñaimita. Ha'e ombyasy añetete la omano hague la hembireko, sin embargo, la gente oĩva ijerére avei ohechakuaa hendie la idolor ha oipytyvõ chupe en ese momento. Ajépango iporãite ñande avei ñañeha'ãmi jaikove ko Abraham oikove haguéicha. Ñakonsidera ko yvy ape ári ñande extranjero peregrinomínteha ha ñaimeha de paso ko'ápe. Ñandejára tañanepytyvõ ikatu hag̃uáicha ani japerde de vista la ñande objetivo final ñag̃uahẽ oñondivepaite enterovetéa amo yvágape. Ñandejára tanderovasa ko árape che angirũ. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy Romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595, 971, 430, 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.